Whoa, Franek, you just made it down that big, big hill. Tak. Jeszcze do tego bardzo kamieni. Tak, zwierzątka, tak, udajesz zwierzątka, małpki, tak? Ha, ha, ha. Tak, Franek? Ha, ha, ha. Myszku, zaraz do dołu tam zjedziesz, zobacz. Tutaj chodź. Drzewo, kora, tak, kora. Taka mała kora, bo szkoda. Tu jest taka większa kora, zobacz. No. Chodź, dotkniemy, chodź. Tatuś jest tatuś. Yeah, what are you looking for? You looking for more acorns? So you got him? No. Nie musi